Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne. Ayazi ba into ye-mental health ayo-joke. But ayikhona mani, mna ingathi ndingazikrobela kandiqeqa mani. All of a sudden sensuka ka-14 ndiyotshona highway ngenyawo andinqumli naka-7. Ndihamba ngendlela emoto ndimane nditshintsha i-steering nditshintsha negiya vum xa ndinyuka emazidla ekhaya. Hayi ayikho nto wrong mani hike. Sekuthe kuzagqitha 3 days ijani ingavasi. Hayi mani ngene emanzini ndilwe igqwirha ngala mzuzu. But ke asikho lapho namhlanje mani guys. Kwaye through love mos mna ndingayiphikisa rha. Xa novuka ekuseni mfowuni kusithwa iSoulmate yami sis'Shwapa. Ndingathi hayi BraGod ndicela iVoid. Yo appetize kwayipenti eShwapa mosifuni. Yo ufika ihleli straight kula mqolo umde. Ijinga inayo nengwathi because akhona indawo zobambelela. Umuntu wayengathi angathimla iwe. Yo hafo nandizim. Ufika ithonga ihleli straight for ningathi nguhola wendlela u-N2. Kanti iyo kula maramdam kwedini bani sasiginqe ngathi iheart. Nawe uqonda hayi jani kunyanzelekile fall in love apha. But ke asikho lapho namhlanje man guys. And futhi funeke niyeke lamkhuba bongazifundi posters apha nini. Xa ishare posters apha nibe nibuza ba izabiphi imalini ngabani ixesha. Yonke lemfitshi uyibuzayo umthuthuzeli ibhaliwe pha kula poster ngamabomu. And bububhanqa nala excuse into ba abanye abantu baku free mode kaloku abayiboni. Xa usisimenqe somuntu esoyiswa ukuthenga idatha ecacile mos iza kodlula kwale 150 yothenga itikiti. Umzekelo Saturday nge-30th kaSeptember seQueenstown e-native lifestyle. Uyayazi yakho umuntu safe once kubekwe sizimenqe sindimi bengukhaya mdaka nenyimbongi yomthonyama kuthiwa ngusoyama. Itikiti yi-150 ikhula box ayingeni guys utshwala bukhona phanga phakathi ndiyawazi amachera seQueenstown azafuna ugusha iGordons pha.